1er janvier 1853. Canada. Encore un pas de plus. Un pas vers l'esclavage. Quoi? Nos rudes efforts n'enfantent que servage? Qu'adieu? Que corruption? Quoi? Ce nom? Liberté? Qui rend toute inertie? Serait le rauque cri d'une démocratie, indigne de nous tous et de la nation? Quoi? Nous n'avons pas vu, l'œil louche et le cœur sombre, les fous amis du peuple élaborés, dans l'ombre, leur liberticide projet? Nous ne démasquons pas la noire fourberie, ces hommes tarés dont la supercherie nous ferait faux comme eux et nous rendrait abjects. Ils ont rétrogradé, qu'ils emportent la peine. Ils veulent moissonner, qu'ils moissonnent la haine de ceux qu'ils ont abandonnés. Qu'ils craignent, on flétrit jusqu'à l'indifférence. Le désespoir, parfois, remplace l'espérance, et la honte est pour ceux qui restent condamnés. Allez, préconiseurs des hideux monopoles, nous saurons nous passer de vos faibles épaules qui fléchissent sous les fardeaux. Nous sommes assez forts pour finir notre ouvrage, assez nobles aussi pour dédaigner l'outrage des banaux louvoyeurs qui nous tournent le dos. 12 mois seuls ont donc détruit notre phalange, apporté parmi nous une discorde étrange, presque une tache à nos fronts. 12 mois ont suffi pour transformer des hommes, naguère ardents et fiers, autant que nous le sommes, en chétifs travailleurs, dévorant au safran. Eh bien, que tout soit dit entre vous et nous autres. Nous voulons être encore les courageux apôtres qui parlèrent par l'avenir. Nous ne serons que peu de lutteurs dans l'arène, c'est vrai, mais nous aurons une face sereine, des bras redoutant peu les labeurs à venir. Oh, que nous sommes bien les fils de cette France, où la faveur d'un jour efface une souffrance, produite par 30 ans de deuil. Elle nous a légué ses élans, ses colères, ses prompts retours au bien, et ses cris populaires qui la firent danser sur les bords du cercueil. Mais elle vit pourtant, quoique toujours en gêne, ces peuples réunis sont un peuple homogène qu'un tyran ne saurait briser. Tandis qu'il n'en est pas ainsi de notre race, que l'anglais, chaque jour, plus hardi, plus vorace, divise par sa fourbe étant à maîtriser des unions fatales. Oh, quand cessera-t-elle? Frères, soyez-en sûrs, son atteinte est mortelle. Sachons éloigner ces malheurs. Faisons taire à jamais les querelles civiles. Éteignons les brandons qui menacent nos villes. La discorde toujours mêle à le son pleur.